Yeni bir şiir programıyla karşınızdayız sevgili dostlar. Şimdi sizlere torunlarıma yazdığım şiirlerinden birkaç tanesini okuyacağım. Dedesinden Yusuf Can'a, bunu en büyük torunuma yazmıştım. Şimdi onu okuyacağım sizlere. Sevgili kuzum, benim öldüğüm gün seni ameliyathaneye yatırdığım gündü. Dedeciğim gitme diyordun. Oysa doktorlar bırakmıyordu. Sen neşter altındayken ben kılıç altında kesiliyordum. Senin haberin yoktu. Beş duyumu bıraktım oğlum. Akıl modundan olan yürek moduna geçtim. Rabbime dualar ettim. Ya Rabbi kurtar Yusuf Can'ımı dedim. Defalarca yalvardım Allah'a. Sen ameliyattan çıkınca ben yeniden doğdum oğlum. Bu benim ikinci doğuşumdu oğlum. Sevincimden ağladım senin için. Yusuf Can'ım, iki dünyam, hayatının gerçeği benim Mevlana'm. Oku oğlum, bir doktor ol. Göğsüne İslami aç, sevgiyle dol. Unutma oğlum, senin insanlığın karşındakine değer verdiğin kadardır. Zaman bir hazinedir oğlum. Onu günaha sermaye yapma. Sağlığına çok dikkat et, yarına bırakma. Fakirlere merhamet et ki Allah da sana merhamet etsin. Hayırlarda yarış, Rabbim seni sevsin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in hayatını oku. Ondan örnek alarak yaşa. Esma-ül Hüsna'yı ve hadislerini ezberle. Başkalarına da öğret, ilim sahibi ol. Okuduğun kitapları oku. Önce Kur'an'ı, sonra Peygamberimizin hayatını ve sünnetlerini oku. Sonra her gün hadislerini oku. Yol haritan kesinlikle bu sıralamadır. Sonra benim özetini çıkardığım defterlerimi oku. Sonra küçük not defterimi oku. Sonra okuduğum kitapları oku. Bak oğlum, Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz diyor ki, ey Ziyad oğlu, ilim adeta dindir ki Allah Celle Celaluhu ancak onunla yol bulunur. İlim tahsil et ve ilimle amel et. Sakın namazlarını ihmal etme, kıl. Her akşam 70 defa günahların olsa da olmasına istiğfar et. Günahın varsa umulur ki affedilir. Günahın yoksa Allah Teala dereceni yükseltir. Sakın kul hakkı yeme. Onun affı yoktur. Yazdığım kitabı defalarca oku. Onda her şeyi bulacaksın. Onda kendini bulacaksın. Atacanınla çok şeyi geçin. Geceleri yatmadan 10 sayfa Kur'an oku. Haftada bir gece saat 2-3 arası teheccüd namazını kıl ve Allah'a yalvar. Oğlum almadan ver selamını, ölçülü kullan kelamını. Kimsenin malında, canında, hırzında gözün olmasın. Bugün senin onları yaptığını zaman gelir senin eşine, kızına, oğluna yaparlar. Asla kimsenin namusuna gözle, kötü gözle bakma. Bir alim der ki, başkasının gülüne göz dikenin gözüne diken batar. Böyle şeyler nesillere sirayet eder. Aman ha! İki dünyamızda kazanırsınız. Her zaman bana dua edin. Çünkü duaya çok ihtiyacım var. Seni çok çok seven deden Ozan Yusuf Karabulut. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Şimdi tekrar Atacan isimli oğluma yazdığım torunuma şiir okuyorum. Masmavi gözleri var yavrum deniz gibi. Masmavi gözlerin çok derin bakar. Bilemezsin nice yürekler yakar. Süreyya yıldızı kıskanır seni. Nevruzlar utanır yanından kaçar. Canım ciğerim pehlivan olur. Seni yaratana kurbandır canım. İslami hayattan sakın ayrılma. Tek dünyalı yaşam inan çok zalim. Çok çileler çekti senin baban. Durmadan çalıştığı hiç yorulmadan. En yukarıda ol da onu sevindir. Oku canım oğlum asla yılmadan. Oğluna kızına İslam'ı yaşat. Namazında kalma yükseklere kanat aç. Kurtuluş İslam'da sevgili oğlum. Günahtan aslanlar kaçar gibi kaç. Canımın içi gözümün nuru. Kötü insanlardan kendini koru. Sağlığın sermayedir sakın ihmal etme. Şeytana aldanıp da çirkin yollara gitme. Hastalıklar bulaşır o temiz bedenine. İşlenir günahlar günah defterlerine.
İki dünyada da çektiler azabı, acımasız olun cehennemin azabı. Merhamet, merhamet abidesidir senin o baban. İstifade et oğlum dualarından. Annene saygılı ol, öf bile deme. Haram lokmayı asla tenezzül etme. Kur'an okumak, Allah Celle Celaluhu'yla konuşmaktır. İlahi tecellilerine ulaştıran kitaptır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yolundan sakın sapma. Rabbimin sevgilisi Hatemül Enbiya'dır. Kur'an ve sünnet bahdis senin yol haritandır. Başka yollara sapma hayatını karartır. Şimdi de dedesinden Naz'a diye torunun Naz'a yazdığım şiirimi okuyorum. İlahi sanatın aynası gözler, özenerek yaratmış Allah'ım seni. Ne güzel yaratmış seni yaratan, emanet eylemiş kendine seni. İman çiçekleri kalbinde atsın, şerefinle yaşa yalan dünyada. Allah aşkı yüreğinde parlasın, sakın ha, sakın yenilme modern hayata. Moda hastalığına sakın tutulma, kolda kendini teşhire kaçma. Sana bu güzellik Allah vergisi, Allah'ın verdiği nuru karartma. Güzel yüzde yaratandan sıfat var, kıymetini bil de toprakta kalma. Zikirle açarsın gök kapılarını, şeytanın sözüne sakın aldanma. Kur'an başucu kitabın olsun, okursan bulursun kendini onda. Yüreğin imanla sevgiyle dolsun, soldurma gülünü çakala kurda. Sarıl namusuna aç ellerini, ellerin kıblesi gökliğe doğru. Duaya alıştır minik dilini, fitneler hesaptan kendini koru. Kurtuluşa götüren yol haritası, Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem yolunu unutma. Göklere açılan kapılarında batı hayranlığına dalıp da kanma. Kalp gözün açıla kendin bulasın, yürek seferinden murad alasın. Denizler küçüktür, orada kalma. İnşallah bu mana sen de dalarsın. O göz kalp gözüdür, sırları görür, sırat-ı müstakime doğru götürür. Ölmeden, ölümü yaşadığında beden kalır, ruhun Allah'a yürür. Seni ben çok sevdim küçük bebeğim, Allah'tan sana uzun ömürler dilerim. İnşallah bu hayat sana da güler, imanlı bir hayat bahşetsin Rabbim. Gördüm, şafak vakti bakıyordun doğaya, koca evreni ışıtıyordun. Karanlık bitip de seher başlarken sıfatınla buradayım yoruldum. Aynı akşam vakti güneş batarken, kuşlar yuvasında zikir ederken, andığın her yerdeyim ozanım derken, gök sayfalarında adını gördüm. Sıra sıra dağlarına bakarken, ulu Rabbim senin gücünü gördüm. Bir çekirdeğe yektin, bin meyve verdin, meyveler üstünde ilmini gördüm. Bir güneşe baktım, bir de yıldıza, senin kudretini onlarda sezdim. Baharınla yazın dört mevsiminde, bin nizam içinde kanunu gördüm. Erenler dergahına konuk eyledin, ol pirin elinden bade içirdin. Şakısın ozanım, dillerim dedin, Rabbim ödülümü ölmeden verdin. Şah damarından daha yakınsın, mekandan münezzeh yaradanımsın. Tüm hücrelerimde adın yazılı, Rauf'sun, Rahim'sin, Rabbim'sin. Kavuşmak istiyorum sıfatlarına, canım kurban olsun güzel adına. Adını andıkça doyamıyorum tadına, hidayet ver Allah'ın kul ozanına. 1961 Kayseri. Ve şimdi de zaman zaman kullara ilahi tecelliler oluyor. Ben buna mavunet diyorum. Yani normal kullara da bazen böyle ilahi vergiler veriliyor. İnşallah öyledir. Tabi hayalim mavunet mi diye bir şiirim bu. Hadi hayal olarak kabul edelim. Seni aradım Rabbim. Seni aradım Rabbim. Karıların bile üşüdüğü gecelerde. Her yere baktım, herkesin korktuğu yerlerde. Yıldırımlar vururken tokadını gökyüzüne, seni aradım şimşekler çakarken,
kudretini gördüğüm melek Rabbin sesinde. Veya bu sonra gökkuşağı güneş, ilahi sanatında bir mum gibi eridim, bir nazar bekledim, umut eyledim, çıkmaz sokakların girdabına girdim, kulların yüzünde sıfatlarını aradım, labirentlere daldım, seni sordum, seni aradım dağların zirvelerinde, bedenimde güç bitip tükendim sandığımca, ruhumdan bir ses bana dedi bitmedin varsın, kanat taktı bedenimde kondurdu zirvelere, gökler daha yakındı bağırdım avaz avaz, görünmeyen göklerden insan sesine benzer, bir nidada demiştim, durma devam dediler. Bu ses eritti beni yanardağ lavu gibi, mest oldum mutluluktan Allah Mansur gibi. Ey insan nerede arasan Allah Celle Celaluhu oradadır. Ey insan uzaklarda aram onu, şah damarından daha yakındır. Varlığın onun varlığına şahittir. Bağırdım, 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 al beni melek için ya Rabbim. Bir nidadır eriştim, sanki melek sesiydi. Daha hamsın ey insan, tarlaların sür de gel. Ekinini biçte gel, harmanın sür de gel. Vermesini öğrenip, aldığını ver de gel. Aynel yakine doğru, aşk ile yürüyerek, anadan doğduğun gibi tertemiz, berrak pınaklar gibi, akıllı zengin gibi, servetini ver de gel. Yaş 60'ı geçiyor Rabbim, kulun kemalin bekler. Çok sene oldu bunu yazan sevgili dostlar. Anneme de yazdığım küçük bir şiirimi okuyayım burada. Gece ağlıyorken tatlı uykudan kalkıyordu annem yavrum diyerek. Ellerim belekte dolaşıyorken çözüyordu annem yavrum diyerek. Sabah olur kirli bezler değişir. Büyük bacılarım bana gülüşür. Bülbüller bahçede tatlı ötüşür. Annemin kucağına, annem kucağına aldığı zaman. Nice emeklerle büyüttü beni. Sevgiyle atarken o esmer temir. Kalbimi sızlatan gözyaşı gibi tertemiz sularda yıkadı annem. 18 yaşıma geldiğim zaman hayrı şerri bilir oldum ben her an. Hayale getiririm geçen günlerim. Allah'tan anneme uzun ömürler dilerim. 1968 Kayseri. Ben 12 yaşımdan beri şiir yazıyorum sevgili dostlar. İnşallah 3. bir kitabım da çıkacak. O zaman geleni konuşuruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun efendim.